Cymru, the world's first industrial nation, medden nhw. Os felly, wnaeth yr hanes ddechrau ar un diwrnod lwcus yn fan hyn. Richard Parks ydw i, nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copr dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio ein hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Mynydd Parys, Ynys Môn. Am le bendigedig. Tirlun gyda'r mwyaf trawiadol, nid yn unig yn Nghymru, ond unrhyw ler yn y byd. Ac un peth yn unig sydd yn gyfrifol am hynny, copr. Rini yn ogledd Ynys Môn yn agos at borthladd Amlwch. Fe fu rywfaint o mwyngloddio ar Mynydd Parys ers oes yr efydd. Ond, yn 1768, mae popeth yn newid. Ar y ail o Fawrth, mae dyn lleol Roland Pugh yn dod o hyd i haen enfawr o gopr yma. The Great Load yw'r enw Saesneg mae'n nhw'n rhoi arni. Mae'n creu Eldorado yma, diwydiant a busnes anferth o dan reolaeth Thomas Williams, solicitor sy'n datblygu'r safle. Mae'r gwaith yn newid y tirlun yma yn y modd mwyaf ddramatig, fel sydd dal yn amlwg hyd heddiw. Mae busnes Thomas Williams yn tyfu a thyfu. Mae'n werth miliwn o bunnau, biliynau siwr iawn yn ein hariannu heddiw. Thomas Williams yw The Copper King, y dyn mwyaf cyfoethog yng Nghymru gyfan. Mae ganddo fe enw am fod yn ffyrnig ym myd busnes, ond yn garedig i'r bobl sy'n gweithio iddo fe. Mae gyda weithwyr y Thomas Williams llysenw arall am yr Copper King. Llysenw Cymraeg, Twm chwarae teg. Mae Roland Pugh, y dyn oedd wedi darganfod The Great Load, ar ei ennill hefyd. Ei wobr oedd 1 botol o chwisgi a bwthyn am weddill ei oes. Chwarae teg? Chi sydd yn gallu barnu ar hynny.